Jangan degik jadi orang, nonton doang, subscribe lah sekalian share-nya. Jangan pelit like-nya. Ah. Kena lu. Kena lu, kena lu. Kena lu, kena lu. Kena lu. Eh deh, bocah ya. Udah malam bukan tidur, lu malah main sini lu. Ganggu orang tidur. Pulang, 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 pulang. Bocah rusuh banget gangguin gua tidur dah. Mana sepet banget lagi nih mata. Cuci muka dulu kali ya. Udah, cuci muka dulu dah. Wah, seger bener dah. Wah, gue begini doang juga mah orang pada kagak tahu gue mandi apa kagak. Yang penting mah rambut basah, muka basah, mandi. Gimana ya? Asin banget ini airnya, air apa lagi? Buset dan ini air asin banget nih, air laut apa air sumur sih? Suwe banget lu datang. Lu jorokin beban jadi mandi beneran ini. Lagi malam-malam main air. Ini kuyup tempeleng juga pala lu. Lah itu tadi bocah gua lagi tidur, berisik banget main di samping gua. Gua bangun mata gua sepet banget, gua cuci aja pakai air keran muka gua. Biar kagak sepet. Lagi cuci muka pakai air comberan. Comberan keran. Mana ada comberan? Itu comberan. Soalnya muka lu mirip banget kayak air comberan. Kan salmon aja lu. Coba lihat. Ah, lu. Ayo kita main gitar sana aja. Suwe lu. Lagi dengan dia. Sini. Siapa yang nakal lagi nih? Lu habis nimba, Le. Pala lu bocah paling lu. Berapa? Sini main gitar. Udah bodo amat ah. Sini ngadep mari, ngadep mari. Hah? Yang bener apa? Yang mana? Oke, udah ya main. Main apaan, Sen? Serah lu. Terserah gua, lu yang main gitar. Lu yang main nyanyi. Lah, kalau inian mah yang dari gitarnya lah kan, kalau misalnya hafal kunci ya kan. Lah, lu mau nyanyi gue ikutin lah. Perlahan, perlahan. Hah? Perlahan. Ya udah. Tapi tar dulu dah. Tai banget bocah. Oh, udah tar dulu. Lalu nih, pegangin dulu. Kenapa? Seret. Aus. Aus, gua warung lu ya pegangin. Ya, bentar. Iya, sana. Head deh ninja itu Naruto. Set deh. Yang bener apa, Pak Red? Tadi udah basah, sekarang tambahin basah begini. Kuyup ini. Tendang ember, buset deh. Lu gue cariin dari tadi, tau nggak di pos kagak ada, mana-mana kagak ada, gue tungguin dari tadi. Lu nya aja lu. Ah. Sundung air, coba kalau beling gue awarin ke muka lu. Baret-baret pada lu. Duduk situ. Ngomong sama lu. Pak, lah bapak mana hilang? Iya. Galak suatu putar balik. Ah. Hai. Orang suruh muter lu yang. Ini di sini. Apa jadi? Pesan gua pesan lu cari kagak ada. Kagak enak amat. Buset deh. Kagak sopan lu. Des, itu. Nyariin kemana? Duit yang kemarin kemana? Duit kemana duit? Duit apaan sih? Duit donasi. Duit donasi yang mana? Yang kemarin udah saya kasihin kasih ke siapa? Udah saya kasihin ke Anak mana? Dulu apa saya mau cerita ini? Kasihin kemana? Udah saya kasihin ke Andi. Andi? Iya. Bapak nggak bilang-bilang sama gue. Mau bilang main tepak, bilang tepak. Gimana? Kan gua udah ngasih ke arahan ke lu, harusnya lu amanahin lagi dong, lu bilang ke gua. Namanya gitu. Lupa ah. Sekarang si Andinya mana? Kita kagak tahu. Lagi bapak sih main ini orang aja. Wah. Guyur juga nih. Buset, gua atasan lu. Atasan mah pohon, Pak. Hujan. Atas lagi dan pohon. Petir di atas lagi. Gludug. Gludug. Muka lu bledug. Ya. Salmon. Ih, salmon. Bengong banget lu matasan. Ya ampun. Cat lu. Iya jangan. Udah ganteng-ganteng begini ya kan? Tuh. Jadi Tanggung lah ini gini tuh. Kuyup ini. Belum mandi kan lu dari pagi. Iya sih. Ah, mandi ah. Masa saya begini ah. Udah sono. Kata apa? Oh, jadi disiksa begini kan gua. Ah, lu brengsek bener kameramen. Udah buruan, lu sono cari Andi. Ah, ngomel mulu jadi RT. Eh, Neng Dipoy kemana? Ih, apaan sih mau ke PRT? Ikut ah. Eh, gua suruh nyari Andi. Iya. Ini Andi. Kagak umur kita. Alasan aja lu. Pegangin apa? Ah. Cewek cantik doang. Malam-malam lu kelayaban. Bapak saya cari di rumah nggak ada, tuh ada di sini. Lu mau ngapain? Saya mau ngasih duit buat donasi. Mana duitnya sini? Astagfirullahaladzim. Saya lupa. Ngapain lu kemari? Yaudah deh, Pak, besok pagi aja. Saya mau pulang. Ya udah lu pulang, ngapain di mari? Bukannya Bapak yang pulang. Lu mau pulang? Ah, gua sikut lu. Yaudah deh sih. Ah, aduh. Ngantuk banget. Bocah lama banget sidut lah ya. Astagfirullahaladzim. Topi gua jatuh. Mana lagi dia? Duh, berapa sih sekarang ini? Udah kerjain agak jangan-jangan sama dia nih. Buset. Jam 11 sejam agak kerasa gua. Mau ngebelitin buku doang. Cari ini kan nih. Kagak utrut dasar. Hilang lagi saya kita. Tumben di pos sepi. Apa nih? Sapuin udah. Sapelin. Ngurus amat kayaknya dah. Aduh. Gua ngapel dulu lah biar bersih. Biar tidurnya enak. Ada teh kucing lah, teh ayam lah, teh kuda lah. Siapa sih ini yang kuda di sini? Nah, gini kan enak. Nah, ini dia nih yang gue cari-cari nih. Bangun lo. Lu, bener-bener wah. Aduh, apaan sih? Bangun. Betul basah. Bus dari kali kali dia ya? Ngomong apaan sih lo? Habis dari kali kan lo, bocor kemarin bego. Songong lo. Duit yang gue titipin mana? Mana? Bucuk mana? Cepetan aku udah ditanyain Pak RT nih, udah ditanyain duitnya. Bucuk, piting nih, hah? Mana gak? Iya. Ah, mana? Sorry nilai, duitnya kepake sama gua. Lo kalau mau make bilang-bilang dong, Tong. Itu kan amanah, kagak boleh begitu, Tong. Nama juga lagi butuh. Lagi gak ada duit pisan gua. Nah, ini nih. Gue cari ini. Nak lu. Lu tuh kalau punya amanah dijaga harusnya. Ini baru ketemu nih. Nah, ini Pak RT-nya. Nih, Pak, Andi, Pak. Tadi lu. Langsung ngomong langsung dah tuh. Kita bukan di bawah nih tadi. Ah. Lu, Pak. Tidur lagi. Tanyain belum sama dia? Udah, mana sih? Udah saya smackdown tadi. Lu tadi gimana masalahnya? Lu nggak, gua yang dikelepak lu yang sakit bagaimana lu? Lu tadi gimana urusannya? Kasih amanah lu udah ini belum? Kasihin ke orangnya. Duit lu manain. Gua yang dikelepak apa lu yang sakit? Manggut lagi, manggut diem lagi. Ngomong. Apa dong ngomong? Tadi donasinya, kemana duitnya? Ini udah sama dia nih. Amanah gua lu kemanain? Yang gua titipin duitnya lu kemanain? Cengak-cengok begitu lo. Kalau di Aduh. Gue yang dikelepak lu yang sakit lu. Sakit juga. Tadi gimana itu duitnya kemanain? Jadi gini Pak, duitnya saya pakai buat beli beras. Gitu. Gitu. Soalnya kan saya nggak berani buat bilang sama bapak. Ah. Juga tuh saya buat beli beras, jadi buat beli nasi nggak ada makan. Makan kagak ada nasi, bocah ngomong kebalik-balik. Muka lu kebalik gimana? Serem. Udah sekarang ini, udah tahu nih jelasannya kayak gini nih. Berarti udah ya sekarang yang udah biarin. Tapi besok yang gitu lagi nih. Iya Pak. Tahu lu Ya, amanah ngomong tuh. dulu. Gue hanya kata kayak gini juga. Kalau ada apa-apa mah nggak boleh. Ngeliat lu pada kesusahan pokoknya. Ngomong aja pokoknya ya. Jangan sampai nggak ngomong lah, itu dosa kalau begitu. Ya syukur ketahuan kayak begitu. Yaudah gua pulang dulu dah. Ya, hati-hati. Alim lu, Iya. Hati-hati, Pak. matasan lu. Nih, petasan. Gitu lu mantasan lu. Assalamualaikum. Salam. Petasan mah pohon. Mantap banget gua nih. Mau juga. Kamu kenapa sih datang banget? Buset dah. Gua minum kesedot aja. Suara gua berubah. Terus dari mana ya lu? Tuh gitar lu tuh, ambil. Oh, iya makasih, Lai. Iya. Ya pulang ya. Hah? Pulang. Lagi gue cariin Iya, rumah ada iya. kemana? Ya udah pulang. Iya. Pulang. Mau diajak? Ayo pulang. Tadi gua ajak. Udah iya. Hilang. Nol gua mana? Udah, bene. Udah, udah, nyekirin udah. Besok juga. Mana? Tambahin bahasa begini puyuh. Lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kali ini episode terakhir Kampung Degik. Mudah-mudahan kita selalu sehat dan terima kasih buat support saudara-saudara, teman-teman dan sahabat-sahabat channel semuanya. Di Kampung Degik ini episode terakhir. Terima kasih dan selalu support kita untuk kedepannya dan mungkin mudah-mudahan virus corona COVID-19 cepat berakhir. Amin. Ada yang pengen disampaikan? Ada. Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan degik jadi orang. Jangan degik jadi orang. Kata gua. Jangan degik jadi orang, jangan degik jadi orang. Kagak perlu gengsi APADE. Jangan degik jadi orang, jangan degik jadi orang. Kagak usah sifat kada faedahnya. Hidup itu same-same, kagak usah kita saling menghina. Hidup itu saling bagi tawe, kagak usah pilih-pilih dari kaste. Kalau hidup dibikin susah, pade bucin burung kagak tahu.